Nā, i tīmata ngā Aims Games i Tauranga Moana i ngā rangi whakatā nei, 11,000 tauira nō ngā kura 373 i rēhita, ā, ka whakawhāiti atu rātou katoa ki Tauranga ki te whakataetae i ngā hākinakina 25. He nui te utu kia haere te kura ki tēnei kaupapa, nā konā anō hoki te whakaaro auaha o tētahi kura Māori kia kohi pūtea rātou kia ea ai tā rātou haere. Anei rā a Tīmoti Tiakiwai. Ko ngā whakataetae e kite ai te maha o ngā kura puta noa i te motu. I te wīkene kua hori tīmata ai ngā Aims Games i Tauranga. Ia tau ka whakakao ngā kura o ngā tōpito o te motu ki te whakataetae. It's a big mahi for kaiako, engari we do it for our kids, you know, we put them in the forefront, we do what we can and it's all about them at the end of the day. Mō ētahi o ngā kura, he uaua ki te whakaemi pūtea kia āhei ai ngā tamariki te haere. Engari, mō te kura o Te Pāroa i whakaaro auaha rātou ki te taha o te kohikohi pūtea. So this year for our aims we decided to do a spellathon, so we have Auraki and Rumaki working together, so our tamariki had to learn 20 words that catered for year 7 and 8s, practice those words and we had a big spellathon day and then our whānau tautoko'd by giving pūtea. Me te poho kereru o ngā tamariki ki te pēnei. I think it makes our kids feel important and you know they've got natural sporting skills and it's a way for them to express and to extend themselves competing against other rangatahi. Me te kite anō hoki, ahakoa nō hea rātou, kai te kapu o ā rātou ringa te ao. Really exciting for our kids because we live in small poroporo where Te Kura Te Pāroa is and to have them come out of that square um, and showcase who they are and what they're good at, it's a proud moment for our kura. E whai ana ēnei tamariki i tā rātou i Tikahurangi. Tīmoti Takiwai, Te Karere.